Selâm aleyküm, hayırlı künler, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki üç saat bu studiyada sizler ile beraberlikte olacaqmız ve kün devamında yüz bergen adiselerini ve bu aftanıñ neticelerini üç tilde laf etmege planlaştırdıq, em qırımtatar, em ukrain, em de rus tillerinde bu meselelerni muzakere etecekmiz. Sayğılı arqadaşlar, men Hatırlatam ki, biz künde altı saat canlı yayın yapamız ve bu altı saat devamında siziñ de bizim yayınımızğa qoşulma imkânıñız bar. Buyurıñız bizlerge Viber vastası ile bedava şekilde telefon açıñız, 0 67 63 46 130, ya da Skype adresimizni qullana bilesiñiz, atr nokta TV, buyurıñız bizlerge telefon açıñız, siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim. Aynı zamanda ATR telekanalına em maneviy, em de maddiy destekni kerçekleştire bilesiñiz. Maneviy ceetten bizim YouTube saifemizge abone oluñız, çünki ne qadar çoq insanlar bizim YouTube saifemizge abone olsa, bu bir çoq digerleriniñ de bizlerni körmesine imkân yaratacaqtır ve böylece haberlerimiznen tanış olmağan, programmalarımıznı körmegen ve Qırımda yüz bergenlerden haberdar olmağan insanlar artıq haberdar olacaq, körecek ve bilecekler. Yani YouTube'nıñ algoritmlerine, çalışma algoritmlerine köre, ne qadar çoq aboneciler ve layklar olsa, bu bizim programmalarımıznı tavsiyelerge çıqara ve böylece diger insanlar da bizlerni köre. Zaten bu afta biz böyle güzel habernen paylaştıq, YouTube saifemizde artıq 100 biñge yaqın, 100 biñden ziyade bile aboneci bar. Bu bizler içün aqiqaten de çoq müim. O sebepten keliñiz bu raqamnı daa da arttırayıq ve beraberlikte bu sizler içün iç bir şey olmasa da, bizler içün büyük bir destek olur. Aynı zamanda ATR telekanalına maddiy destekni de kerçekleştire bilesiñiz. Bunı Patreonımızğa abone olaraq yap. Pıñız lütfen, mına şimdi linkni ekranlarıñızda köresiñiz. Bu link boyunca kirecek olsañız, anda çeşit türlü destek seviyeleri ile qarşılaşacaqsıñız ve küç-quvetiñizge köre bu destek seviyesini seçerek, balaban ATR qorantasınıñ angi bir azası olmaq istegeniñizni saylay bilesiñiz. Bu bizlerde ayaqta turmağa yardım etecektir, zira soñki vaqıtları maliy problemler sebebinden ATR telekanalı uydularda şimdi çalışmamaqta, zira bizlerge ayırılğan bütçeniñ büyük qısmı ükümet tarafından berilmegeni içün şimdi bu kibi alğa qaldıq, amma biz çoq ümüt etemiz ki, yaqın vaqıtlarda ATR özüniñ uydusını, uydu bağını ğayrıdan tikler ve biz kene uydularda sizlerni selâmlarmız. Amma şimdilik böyle bir şaraitlerde çalışamız ve bu kibi şaraitlerde, elbette ki, yardım ve destekke muhtacmız. Em maneviy, em maddiy, farqı yoqtır. Bizim yanımızda olğanlar, bizge destek ve yardım etkenlerge büyükten-büyük teşekkürlerni bildiremiz. Sayğılı arqadaşlar, demek, biz bu bölüklerimiz devamında Eki saat qırımtatar tilinde alıp baramız ve bizlerni meraqlandırğan meselelerni laf etecekmiz. Hususan, elbette ki, bu soñki haberler. Men keçke bu afta da bir kere aytıp keçken edim. İşte bu haberler üzerinde de biraz laf etmege ve atta ilân bermege ister edik. Çünki 21 fevral künü, malüm olğanı kibi, qırımtatar ana tili künü olacaqtır ve bu ana tili kününe bağışlanğan Nefes teşkilâtı böyle imlânı keçirmege planlaştırğan ve bu imlâ siyasiy mabuslerimiz, hususan Nariman Celâl, Asan ve Aziz Ahtemov qardaşlarına bağışlanğan ve bu imlânıñ esas maqsatları, yani keçirme şartları aqqında bizlerge şimdi şaire Maya hanım Safet tarif etmege azır, o bizler canlı bağda. Maya hanım, selâm aleykum, hayırlı künler. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm, Gülsüm hanım. Selâm olsun, meraba teleseyircilerge de. Cümlemizge aleyküm selâm. May hanım, demek men imlâ artıq aytıp keçtim de, keliñiz onıñ esas maqsatları üzerinde laf eteyik. Siz nelerni qayd eter ediñiz? Mına bu Nefesniñ ilânına köre biz bilemiz ki, bu birinciden insanlarnıñ işte bilgilerini teşkermek degil de, insanlarnı ana tili oğrunda demek, ana tili devamında, ana tili etrafında diqqatını celp ettirmektir. Bu birleştirmektir. Ve bizim tilimiz, ebet, şimdiki vaziyeti pek müşkül vaziyettir ve çoq, çoq şey oña, çoq delil, delil oña tesir ete, çoq şeyler. Siyaset birinciden, ebet. Bu bizim tarihımız öyle. Keçe öyle yüz bere ki, bizim tilimiz ğayıp olmaq havfında, onıñ içün Ana tili künü bu bizim tilimizge diqqat ayırmaq, ayrıca diqqat etmek, ayrıca diqqat celp ettirmek ve bu mesele etrafında halqnı birleştirmek bir usuldır. Ve böyle onlayn imlâ keçirilgende, kerçekten, bu areket birden yapıla, bir kereden yapıla. Halq bir metin yaza, bir bir yürek uruvında, bir ğaye üzerinde, bir istek isteknen bu imlânı yaza. Ve men 2020 senesi özüm bu imlânıñ imlânıñ iştirakçisi edim. Ve o vaqıt şu tedbirni Nariman bey Celâl alıp barğan edi. Asan Ahtemov yanımızda bir masa boyunda oturıp biz bu imlânı yazğan edik. Ve Nariman bey Nefesniñ bir böyle şu imlânıñ, imlân, onlayn imlânıñ teşkilâtçılarından biri, faal iştiragınen bu bu şeyler, bu imlâ keçirilgen edi. Ve ebet de, men bellesem, bu imlânı Olarnıñ adlarını aytıp, olarğa bağışlamağa pek, pek doğru bir fikirdir, men öyle dep zan etem. Ve men bellesem, er kimni, halqımıznı bu imlâğa, bu onlayn imlâğa qoşulmağa çağırır edim. Ve özüm de, qısmet olsa, iştirak etmege ister edim. Çünki Bizim bilgimiz, til bilgimiz elbette çeşit derecede. Atta çoqumız biz tilni bilmeymiz demege aqlı dep sayamız özümizni. Amma men belesem mında bir şey yoq. Yahşı bilgi yaramay bilgiden başlana. Ve adım-adım, adım-adım bir maqsatqa yetmek mümkün. Yani bazıları dey ki, bazıları dey ki, mına men utanam imlâda iştirak etmege, zira, demek, tilni yahşı bilmeyim, yahşı bilsem bile, işte, mektepte oqumadım, yazmaqnı çoq fazla bilmeyim ki, latin urufatında da, işte, daa zorca ola bile degen böyle fikirler de bar. Yani siz bu insanlarımızğa ne aytır ediñiz? Zira menim añlağanıma köre, bu sadece böyle teşkerüv, til bilüv ile bağlı olğan bir şey degil. Yoq. Yani imlâda iştirak etkenler siyasiy mabüslerge destek ete kibi körüne, isse qoşa kibi körüne, degilmi? Ebet, ebet. Aytam da, bu başqa bir ğayenen yanaşsınlar. İç de tüşünmesinler, onı yañlış yazğanı içün kimse cezalamacaq olarnı. Aksine, yahşı yazğan adamlar mukâfatlanacaq. Ve kim bile, insan özü özüniñ til bilgi derecesine de belkim doğru qıymet kesmeydir. Belki yazar, qoyar, güzel olur. O, bizde, halqımızda da çoq şey bar, böyle bir biz epimiz utançaqmız ve özümiz özümizniñ küçümizge doğru qıymet kesmege de bilmeymiz, biraz alçaqlatamız. Men bellesem, aksine, bu, bu Ğaye, ana tili dep, siyasiy mabüslerimiz, dostlarımızğa destek köstermek, halqımızğa, bir-birimizge şu birligimizni, çoqluğımıznı belki de köstermek içün biz birmiz, biz barmız, biz mınamız, biz mına iştirak ettik ve mına menim metinim, küçlümi, zayıfmı, onıñ emiyeti iç de yoq. İştirak etkeniñiz, qoşulğanıñız, bu işke qatılğanıñız emiyetlidir. Men öyle dep belleyim. Men, doğrusını aytsam, böyle bir birdem yapılğan areketlerde özüni böyle deyler de, deñizniñ bir tamçısı dep duyasıñ özüni, is etesiñ. Şu biz aytqanımız kibi, evelde de mına böyle qonuşqanda bir-birimizden bir Ğayret alğanı kibi olamız. Bir-birimiznen qonuşqanda fikirdeşlik, göñüldeşlik duysaq, bu, bu bizge bir küç bere. Bu, böyle bir ağır zamanlarda, kerçekten, endi yalan degil, bu zamanlar pek müşkül, pek ağır, künden künde haberlerni eşitseñ, bu şeylerge, doğrusını aytsañ, insannıñ añı, insannıñ yüregi nasıl dayanğanına da şaşasıñ. Halqımız kene de böyle bir sabırlı ve ikmetli ve bu vaqıtlarda, böyle zamanlarda kene de özüniñ degerliginden vazgeçmey, o kene de özüni bu böyle vaqıtlarda keregi kibi tuta. Ve kene de bu da bir adım, bu da bir tamçı, bu da bir areket, Kelecekke ketirgen bir arekettir. Bu bizni birleştirgen bir arekettir. Men bellesem, onıñ til derecesi mında iç de, til bilginiñ derecesi iç de emiyetli degil. Bam-başqa şeyler emiyetli. Onıñ içün Damlay-damlay göl ola, dep qoşulsınlar. aytasız. Ya mına, Maya hanım, daa böyle çoq müim teşebbüsler sırasında biz defalarca siznen yayınımızda laf etken edik ve mence, daa da laf etsek, zarar olmaz, aksine daa faydası olur, çünki Qırım inciri leyhası, demek, öz faaliyetini devam ete ve şimdi yañı, demek, qurallar seslendirildi, qaideler seslendirildi ve nevbetteki, demek, yarış olması planlaştırıla. Şimdi angi bir seviyede Qırım inciriniñ yarışı angi bir etapta buluna? Ale daa, demek, muracaatlarnı, şiir eserlerini, tercimelerni qabul etesiñizmi? Eyi. Mına baqıñız, bu pek güzel bir şey, bu Qırım incirini hatırlağanımız. Menim yanımda mına üç endi cıyıntıq tura. Üçüncisini yaqınlarda Elime tutmağa nail oldım. Taqdim, Kiyev şeerinde taqdimine barıp, anda bu kitapnı endi oña saip oldım. İşler qabul etile, em de pek de çoq vaqıt qalmadı. Bu aynıñ soñunace, fevralniñ 28-nece demek, Eger de daa böyle qararğa kelmeseñiz, men bellesem, tamam vaqtıdır. Çünki bu künler içinde daa da işler endi jürige de kelip başladı. Men endi bir qısımını aldım. İşler kelip turacaq ve daa da qabul etilecek. Yani fevralniñ 28-nece konkurs işleri daa qabul etile. Yollañız, buyurıñız. Kene de bu da bir teşkerüv, tekrarlayım, men er bir işniñ ğalip çıqmasına iç de bir söz berip olamayım, amma bular ep biri yañı eserlerniñ peyda olmasına bir yoldır, bir siltemdir. Bugün, bu yıl belki de Kerek derecede yazılmağan ya da güzel derecede yazılıp, ondan eyi soyu ğalip çıqsa ve, misal içün, finalistler sırasına kirmese bu eser, amma kene de bu eser endi asıl oldı ve bu eser Olsun, Qırım incirine kirmesin, başqa bir yerlerde endi derc etilmek mümkün. Men bellesem, bu konkursta mıtlaq iştirak etmege kerek ve men onıñ endi bir qaç kere emiyetini añlatqandırım ve daa bir kere aytayım, bu bizim halqımıznı ukrain halqına tanıtıp, bizim mefküremizni, maneviyatımıznı, zemanemizni, tarihımıznı o böyle bir keniş dairege tanıtıp, tercimeler vastasınen, misal içün, ve türkiy halqlar içün tilimiz vastasınen, çünki bizim tilimiz, belli ki, çoq keniş dairede añlaşıla, türkiy dünyada onı añlamaq mümkün. Şübesiz. Bu, bu bizim medeniyetimizni, bizim bugünki vaziyetimizni, tarihımıznı bildirgen, belgilegen, açıqlağan bir şeydir. Ve Qırım inciriniñ özüniñ kitabı, baqıñız ne dülber, mına, bu üçüncisi. Ğayet Böyle qalın kitapqa, eken. men bellesem, eseriñiz bu böyle kitaptan, bu satırlardan, böyle saifelerden yer alsa, bu mende, menim içün bu bir güzel bir şeydir, tarihte qalacaq. Amma, Maya hanım, Yani. mına men kitapqa baqam da, şimdi kösterdiñiz, ğayet qalın bir kitap. Eyi. E, çoq, yani bu Mında, çoq mında eserlerniñ, çoq eki şiirlerniñ tilli olğan. eserler kire. Mında em ukrain tilli ve ukrain tili, qırımtatar tilinden ukrain tiline tercimeler, em de qırımtatar qısmı bar. Yani mında eki qısımdan. İbaret bu kitaplar, bu cıyıntıqlar, çünki yarışnıñ özü eki tilli, ukrain-qırımtatar bile bağlarını tizgen bir yarış bu. Ve bu kitap üçüncisi, birinci ve ekincisine köre daa qalınca oldı. Men ümüt etem ki, dörtüncisi daa da belki de qalınca olur. Em de olarnıñ tış körünişi böyle olsa, güzel olğanını aytmaqtan başqa, olarğa kirgen eserlerni de ayrıca aytmaq mümkün. Men böyle bir olarnıñ üzerinde bir taliller yapqan kibi, yani bu ekinci ve üç, ekinci İncirniñ aqqında, ekinci cıyıntıq aqqında böyle bir keniş Böyle bir maqale kibi bir şey yazğan edim. Birincisi aqqında, birincisini bütünley oqudım, ekincisini episini saifelep, em ukrain qısmını, em qırımtatar qısmı aqqında böyle qısqadan, er bir eser aqqında degil de, böyle müellif olsun, misal içün, ya da mevzusı aqqında, olarnı nasıl eserler Qırım incirine kirgeni ve nasıl eserler tercime etilgeni, nasıl eserler meraq doğurğanı ve bu kitapqa kirsetilgeni aqqında şu maqalede de mümkün tapmağa, men bellesem, onı menim saytımda men onı yerleştim, yerleştirdim, amma meraqlanğan insanlar onı tapa bile, men bellesem. Bu kitaplar kerçekten güzel kitaplar. O, bahşış olaraq da güzel, em de oqulmaq içün de güzel bir kitaplar, em de bu insanlarnıñ taqdirlerinde bir böyle bir meraqlı bir devir ve meraqlı bir tedbirler. Çünki Qırım inciriniñ devamını, yarışnıñ devamı Qırım inciri festivali ola. Ve anda çeşit türlü munaqaşalar buluna ve pek meraqlı tedbirler keçirile. Yani aqiqaten de kitaplarnıñ vaqıt keçtikçe qalınlaşması bu muhteşem bir tendentsiya, demek ki, ğaye, fikir çalışa ve daa çoq fazla, demek, insanlar celp etile. Ve men bellesem, kene de bu da az. Ve men bizim halqımızğa bile, biz qırımtatarca yazğan ve ukraince yazğan, em de eki tilden biri-birine tercime etmege iqtidarı yetken ve bu şeylerge meraq doğurğan, meraqlı, meraq etken adamlarnı özüni sınamaq kene de davet etem. Yazıñız, yollañız, daa vaqtımız bar. Mına bugün eñ ali daa on biri. Yani bir qaç künümiz daa bar. Ya Maya hanım, sizge şimdi artıq miqdar bellimi? Yani çoqmı muracaatlar keldi nevbetteki bu yarışqa ya da yeterlice Men körmeysiñiz? muracaatlar aqqında şimdi bir şey aytıp olamayım, çünki bu, bu, bu adımda, deyim ki, ya, yani iş qabul etilüv protsessini men alıp barmayım. Eserler başqa insanlarğa kele, teşkilâtçılarğa, ve olar onı soñra saylap, bizlerge, jüri azalarğa yollaylar. Ve men kene de, belki de şübelengen insanlar olsa, bu eserler jüri azalarına nomernen kele. Yani tek sanı ola. Adı, müellifniñ adı belgilenmey. Yani jüri azası bu eserni eline alğanda, tanımaq mümkün, amma da kene de onı kesen-kes öyle dep müellifni tanımaq imkânı olmay. Yani bu daa da adaletlice qarar almaq içün çoq güzel böyle bir şarttır. Eyi, bu, men bellesem, bu böyle Obyektiv bir baalar böyle qoymaq içün, qıymet kesmek içün bir böyle bir daa bir usuldır. Ya Maya hanım, şunı soracaq, asıl da men böyle bir küçük itirafta sizge bulunayım. Men de şahsen Gülsüm olaraq, demek, bu Qırım incirinde iştirak etmege istedim. Küçük bir eser şimdi yazam. Yetiştirsem, inşallah, 28 fevralge qadar yollamağa çoq ister edim, çünki. 28 fevral, fevralniñ 28-ine daa mümkün yollamağa. E, ümüt eterim ki, yetiştirerim. Şunı soracam, ya mına qoşulğan dave. yani öz eserlerini yollağanlar sırasında, demek kitle, bu insanlarnıñ yaşı ne qadar, ekseriyetnen gençlermi yollay, esli başlılarmı yollay, qartlarmı yollay, yani? Bu, bu, bu yarışnıñ şartları o qadar Demokratik deyik ya, bu iç de emiyet yoq. İnsanlarnıñ şartlarında bile bu şey aytıla, yani insanlarnıñ yaşı, yaş çağı, yaşağan yeri, ükümeti, milleti, iç de emiyeti yoq. Yani tek metinnen iş alıp barıla. Yollanılğan metinnen. Ya bundan evel, bundan evel iştirak etken, demek, vatandaşlarımıznıñ ekseriyeti farqlı. Misal içün, bizge masallar yollağan, şimdi adını doğrudan aytmam, Kürkçi soyadı, o endi esli yaşındaki qadın. Misal içün, Muhtar Muhtarov menim içün bir Men özüm içün bir yañı ad aşkâr ettim. Men Muhtar Muhtarov degende ve onıñ eserini oquğanda, yani tercimesini, Taras Şevçenkonıñ Selbi balladasını tercime etti, yolladı. Men oqudım ve men özüm içün öyle bir neticeler çıqardım ki, bu insan diasporada yaşağan esli bir er adamı dep. Tanış olğanda men pek şaştım, çünki bu insan yigirmiden endi, em de siz menden bir qaç kere sorağan ediñiz, bu şimdiki edebiyatımızda Amdi Giraybaylar kibi şahsiyetler barmı? Menim içün mına şimdi bir böyle bir Amdi Giraybay kibi şair tapıldı, mına bu bu yerniñ alacaq insan tapıldı degeni kibi. Mına bu Muhtar Muhtarov aqqında aytacaq olam. Men onı, misal içün, eserini oquğanda men özüm közüm ögüne böyle bir obraz ketirdim. Bu esli insan, Altmışlardan keçken, diasporada yaşağan öyle bir obraz özüme yarattım. Tanış olğanda bu pek yaş, daa genç insan eken ve onıñ, yani biz, bizge yollağan, bizge öz eserlerini, tercimelerini yollağan insanlar çeşit yaşta, çeşit baqışta, yani em zemanege köz, böyle diqqat etken, em de keçmişke diqqat etken, tarihnen, tarihiy bir vaqialarğa diqqat etken insanlar ola bile. Yani olarnıñ em bilgi seviyeleri çeşit türlü, yani eserlerden de belli ola olarnıñ kene de Til ve edebiyat boyunca, bediylik boyunca çeşitligi. Ebet, bu metinler episi meraqlı. Bu metinler bugünki edebiyatnıñ añlamasını da bizge köstere, aydınlata. Yani halqta edebiyat ne ekeni nasıl añlanğanını, halq onı nasıl añlay, edebiyat nedir, şiiriyet nedir, bediylik nedir ve endi biz metinnen çalışıp, ebet, bu eserlerden, yollanılğan eserlerden, tercimelerden olarnı baqıp, teñeştirip ve olardan eñ eyilerin, eyi soylarını böyle cıyıntıqlarğa, ebet, kirsetmek lâyıq köremiz. Ve Maya hanım, soñ olaraq, mına eki daqqamız daa bar, eger ki böyle ilân berecek olsaq ki, vatandaşlarımıznıñ, demek, bu kibi yarışqa qoşulması zarur, siz nasıl sözlernen celp eter ediñiz bizim vatandaşlarımıznı, nasıl etip olarnı ilhamlandırır ediñiz, belki de, Bundan evel şiir veya eser yazma, tercime yapma qabiliyetlerini, demek, bilmegen insanlar belki de uyandırır özlerinde bu qabiliyetlerini, bu istidatnımı deyim men, ne aytır ediñiz bu kibi insanlarımızğa? Aslında men böyle ilhamlandırıp turam, çalışam bu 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 şeylerni uyandırmaq içün men halqqa çoq muracaat etem. Yani halqqa degil, özüm saifelerimden halqqa demege belki men pek öyle qabarttırdım. Dostlarıma, tanışlarıma saifelerimden, saytımdan, YouTube'tan ep böyle laqırdıda, laqırdı etkende ep celp ettirmege tırışam. Bizde kene de mına bu utançaqlıq bar, özümizniñ küçümizge eminlik olmağanını men qayd eter edim. Ve bizler tenqitke, bu ayrı bir, ayrı bir mesele, tenqit köteralmağan bir, tenqit kötermemek bar bizde, epimizde ve bir tekaran ters söz eşitsek, biz endi bütünley vazgeçmek razımız, yoq, bu bizge kerekmey, iç de bu maña lâyıq degil, kerekmey edi, başıma belâ çıqardım degen kibi şeyler, fikirler bar. Yoq, men bilesem, kene de sınap baqıñız özüñizni, belki de siz özüñizge yañlış baqasıñız, belki de siz özüñizde olğan mına bu super Super küç, super taqatıñız, öyle bir keyfiyetiñiz, istidatıñız olğanına tek emin degilsiñiz. Tek özüñiz özüñizge işanmaydırsız. Jüri azaları, bizler bir adam eseriñizge qıymet kesmeycek. Bu bir qaç adamnıñ fikiri olacaq. Bu sizni tanımağan, adıñız berilmeyip Tanımağan adlar, adıñıznı bilmegen insanlar metiniñizge qıymet kesecek ve kene de, eger de siziñ neticeñiz bu bu sefer ğalebe olmasa, o da mıtlaq bir şey aqqında sizge haber etmez. Yani o tek devam ettirmek, tek ileri, ileri, ilerige baqıp ketmek, devam ettirmek, inkişaf ettirmek, seviyeñizni kötermek belki de, belki de ziyade oqumaq, ögrenmek bir yol köstericidir. Şübesiz. Öyle. Çünki er şeyimiz tecribedir, er şeyimiz derstir ve bu de, bu, bu seferki olmasa, ders kibi qabul etip, devam ettirmek ve toqtamamaq. Asıl da böyle Soñra bizim edebiyatımız, çünki bu er bir büyük şeylerniñ inkişafı, yüz bermesi, Er bir insanğa bağlı. Şübesiz. Ve mına böyle men kene de onlayn imlâğa qaytayım, kene de incir, Qırım inciri kibi yarış aqqında aytayım. İnsan iştirak etse, milletimizniñ vekili iştirak etse, milletimizniñ, milletimizde nasıldır bir adise yüz berecegine, demek, esas ola. Yani o yüz berdi demege mümkün. Büyükten büyük teşekkürler. Barlıqnı köstere. Şübesiz. Çoq sağ oluñız, Maya hanım, bizle bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz ve bu yarışlarnıñ emiyetleri aqqında bu qadar, demek, güzel ve tafsiyatlı sözlernen añlatqanıñız içün. Teşekkürler, çoq sağ oluñız. Maya hanım Safet. Sağ oluñız, şairemiz bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, asıl da men de bir qaç söz buna qoşmağa isteyim. İnkişafnı, inkişaf içün Çoq müim eki böyle bir element bar ve eki felsefe bar. Elbette ki, onıñ çoq da felsefeleri ola bile de, amma mına men özüm içün belgilegen çoq müim eki felsefe bar. Bu, birinciden, yaman tecribe olmaz. Er bir tecribe tecribedir ve onıñ yamanı-yahşısı olmay. Er alda tecribeniñ olması, em yaman ya da yahşı, bu endi yahşı olğan bir şeydir ve inkişaf etmege yahşı ete. Ekincisi, tenqit. Bu, inkişaf etmege yardım etken bir şeydir. Ve eger ki birisi yapqan faaliyetleriñ içün seni tenqit etse ve ya, elbette ki, doğru yolda, adalet yolunda ketkeniñ vaqıt bazı böyle hatalarıñ olsa, tenqit yapılsa bile, bu da yahşı bir şeydir. Demek ki, sen turmaysıñ, demek ki, sen areket etesiñ. Ve eger ki bu eki felsefeni böyle ömürge keçirip qullansaq, bu bizlerge til meselesinde bile inkişaf etmege yardımcı olurdır. Ve, demek, nevbetteki haberlerge keçemiz, sayğılı arqadaşlar. Bugün, demek, bu. Medeniy, böyle edebiy meselelerden men daa işğal etilgen Qırımda yapılğan basqılar meselesine qaytmağa isteyim, zira bugün eki vatandaşımızğa, Vadim Bektemirov ve Zekirya Muratovğa işğalcilerniñ Rostov-na-Donuda yerleşken mahkemesi üküm çıqardı, er birini on bir yılğa apiske taşladılar. Bu mesele etrafında bizim canlı yayınımızğa advokat Marlen Halikov bağlandı. Keliñiz onı selâmlayıq. Marlen bey, selâm aleyküm. Marlen bey, alo. Да, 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 я вас да, слушаю. я тоже вас слышу. Селям алейкум. Марлен Бей, Вадим Бектимиров, это ваш подзащитный, которому сегодня вынесли приговор. Насколько для вас было э, ожидаемо такое решение оккупационных властей? Да, действительно, сегодня а, было провозглашение приговора по делу моего подзащитного Вадима Бектимирова. А, что я хочу сказать? Ну, почти год это вот следствие и суды, да, продлились. В марте должно было а, быть год. Что я могу сказать? Ну, сегодня суд вынес приговор в отношении Вадима Бектимирова. Ему назначили 11 лет строгого режима. А, конечно, для нас это, ну, скажем так, шок, да, решение является несправедливым. А, само по себе это тяжелое решение, потому что у Вадима есть семья, трое а, малолетних детей, да, сын, которого он, к сожалению, так и не успел увидеть после своего рождения, потому что уже э, был, скажем так, в СИЗО города Симферополь. В этот же период времени э, отец у него умер в июле 2020 года. Угу. А, ну, честно сказать, мы ничего другого не ждали. Прокурор запросил 12 лет лишения свободы. Суд приговорил к 11 годам. А, с данным решением мы не согласны. В ближайшее время нами будет стороной защиты подготовлена и подана апелляционная жалоба на указанный приговор как незаконный и необоснованный. И, а, собственно, будем дальше бороться по данному уголовному делу. В терроризме обвиняют наших соотечественников, абсолютно, абсолютно ни в чем не виновных а, представителей коренного народа Крыма, крымских татар. Вот какие факты несостоятельности этого дела вы, как адвокат Вадима Бектимирова, бы отметили? А, да по уголовному делу, грубо говоря, все вот просто объективно, достоверно, да, сторона защиты представила все доказательства о том, что Вадим Бектимиров не является виновным да, в, совершенно, в совершении данного преступления. Он э, является магистром исламских э, учений, да, то есть он закончил университет в городе Триполи в Ливане, является достаточно образованным гражданином, да, который э, просто любил и изучал свою религию. Поэтому, ну вот, я не могу ни, ни одного аргумента привести, за что, да, вот такой вот э, сумасшедший срок в отношении Вадима Бектимирова и вообще какую-либо его причастность к организации каких-то переворотов или чего, чего-либо. Ну, это просто не выдержит никакой критики. А на, Поэтому... на чем было основано вообще обвинение оккупантов? А, обвинение, как и по всем уголовным делам, это участие в а, партии Хизбут Тахрир Аль-Ислами, которая якобы а, запрещена Российской Федерацией. Ну, данные постановления о привлечении в качестве обвиняемых, они проходят абсолютно по всем делам, угу. аналогичные. Поэтому ничего нового, допустим, как по делу Вадима Бектимирова, так и, допустим, по делу Зикири Муратова, ну там не усматривается. Все под один шаблон. А, Марлен Бей, а известно ли, где будут отбывать срок наши соотечественники? А... Если нет, то когда будет известно? К сожалению, на данный момент э, пока нам ничего не известно. Единственная информация это о том, что э, Вадим Бектимиров ну, на сегодняшний день содержится в СИЗО города Ростова-на-Дону. Э, в ближайшее время мы будем подавать апелляционную жалобу на данный приговор. И не знаем дальнейшую судьбу пока, куда его могут этапировать. Но я предполагаю, что, как и других заключенных, да, по данным статьям, это куда-нибудь за 3-4 тысячи километров от Крыма. Апелляционный суд. Э, есть ли у вас какие-то надежды относительно решения этого суда? А, честно сказать, не питаем никаких иллюзий уже, потому что данное дело не единичное. А, на примере моего дела, вот, по которому я работаю, по делу Вадима Бектимирова, были, скажем так, аналогичные дела, и как показывает практика, то наверху там никто ничего не слышит. Угу. Ну, я так понимаю, что вам нужно все равно пройти все эти инстанции, несмотря на то, что вы не питаете абсолютно никаких иллюзий относительно э, того решения, которое примут оккупанты, но это нужно для того, чтобы подавать потом э, иски в Европейский суд по правам человека. Я правильно вас понимаю? В том числе, да. Çoq sağ oluñız, Marlen bey, bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Advokat Marlen Halikov bizle canlı bağda edi. Vadim Bektemirov aqqında malümatlar berdi. Malüm olğanı kibi, sayğılı arqadaşlar, bugün Rostov-na-Donuda yerleşken arbiy mahkemesi eki vatandaşımızğa üküm çıqardı, Vadim Bektemirov ve Zekirya Muratov qırımtatarlarına on bir yılğa qadar apis cezasına marum bıraqıldı semetdeşlerimiz. Men qayd etmege ister edim ki, Zekirya Muratov 64 yaşında ve üçünci gruppa boyunca saqat vatandaşımızdır ve buna baqmadan, demek, vatandaşımıznı terrorizmde qabaatlap, on bir yıl apis cezası ükümi berildi. Yani eger on bir yılnı köz ögüne alacaq olsaq ve eger ki, Demek, deñiştirüv ve ya azat etüv kibi bu kibi eylemler Zekirya Muratov ya da diger bizim semetdeşlerimizge qarşı işletilmese, Zekirya bey apishaneden 75 yaşında çıqacaq ve bu aqiqaten de çoq ciddiy bir müddettir, aman-aman ömrüniñ büyük bir, demek, qalan qısmını, esas qalan qısmını, demek, Zekirya bey apishanede keçirecek ve bu aqiqaten de Vatandaşımız içün çoq büyük böyle bir ciddiy, adaletsizce, qanunsızca, zulümce çıqarılğan bir ükümdir ve bu, elbette ki, bizlerni qayğığa daldıra, dep aytsam, doğru olur edi. Ve aynen, demek, Vadim Bektemirov vatandaşımızğa da yapılğanı kibi ve bilgenimizge köre, apishanelerde şimdi yüzlerce qırımtatarları buluna, artıq eki yüzden ziyade Qırımtatar balaları, demek, babasız öseler ve işğalcilerniñ vatandaşlarımızğa yapqan bu kibi zulümleri, ne yazıq ki, bitmey. Demek, yayınımızğa qoşulğan nevbetteki musafirimiz Qırım birdemligi teşkilâtınıñ azası, faal Dilâver Beymemetov, o da siyasiy mabüsniñ oğlu ola özü ve bu meseleler etrafında tafsilâtlıca malümatlarğa saip. Dilâver bey, selâm aleyküm, hayırlı künler. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm, Gülsüm hanım. Dilâver bey, eki vatandaşımızğa bugün kene üküm çıqarıldı, on bir yılğa qadar apis cezasına marum bıraqıldı Vadim Bektemirov ve Zekirya Muratov vatandaşlarımız. Ne dersiñiz? Birinciden, selâm aleyküm, halqım. Cumalarıñız hayırlı ve mubarek olsun. Cümlemize. Şimdi mına cuma namazlardan soñ toplaştıq Bağçasaray şeerinde dua keçirmege. Mına bugün prigovorlar aqqında, ükümler, qarar çıqarılğan aqqında dualar keçirdik. Allah Taalâ qısqa vaqıtta bu adamlarnı inşallah qorantalarınen qavuşmaqtırmaya qısmet ve nasip eylesin. Sağ-selâmet evge qaytıp ve diger siyasiy mabüsler öz qorantalarına qavuşsınlar dep, inşalla. Kene de bizler endi qaç yıl devamında qolumızğa ne kelgeni arekette bulunamız. Halq içinde, halq içinde doğru fikirler, doğru duyğular paylaşamız özümiz fikirlerimiznen. Allağa şükürler olsun, halq Mına bu yıllar içinde endi ne qadar çoq bizim halqımızğa lağaplar taqmasalar da, halqımız aslı da bunı qabul etmey ve öz taraftan imkânlarğa köre öz narazılığını bildire ve dua, bu birinciden Allağa yalvarmaq, çünki biz Allahnıñ tübünde yüremiz, Allahnıñ qanunlarınıñ tübünde işte yüremiz. Onıñ razılığını qazanmaq, inşaAllah. Onıñ içün bu bir taraftan. Ekinci taraftan, dua bu bir, işte, halqınıñ bir narazılığı, çünki bu adamlar toplaşqanda öz-özüniñ, birinciden, birligini körseteler, ekinci taraftan, özüniñ narazılığını körseteler, üçünciden, ne qadar çoq başımızğa belâ çıqarmasalar da, amma halq ep bir toplaşa, bu iftiranı qabul etmey ve bu siyasiy mabüslerniñ qorantalarına ve öz-özlerine özüniñ destegini bildire. Mına bu bugünki adamlar aqqında çıqarılğan ükümler, bu qararlar ayrı. Zekeriya ağa Muratnıñ aqqında aytsaq, bu adam esli-başlı adam, Qırımdaki aqsaqallarından bir danesi. Çünki o endi 64 yaşqa kelip, Qırımğa qaytıp, Orta Aziyadan, anda bir vaqıtlarda bizim halqımız küreşken soñda öz Vetan, öz topraqlarğa qaytıp, öz halqqa tek fayda ketirmek içün bunda yaşay edi, çalışa edi, amma onı da terrorist davasına da, terrorist lağabını taqtılar oña. Bir şeyge baqmayıp, yaşlığa baqmayıp, onıñ bir talay hastalıqlarğa baqmayıp, aslı da bir dane ükümet taraftan bir dane delil ketirmegen ketirmegen soñ bu adamğa böyle işte bugün 11 yıl ve 6 ay böyle prigovor çıqarıldı. Bu aslı da şaşılacaq bir şey. Endi ne qadar mına endi sekiz yılğa yaqınlaştıq Rossiya kelgenine, mına bu vaqıttan halqımız tek yamanlıq köre öz taraftan, öz tarafa, ükümet taraftan. Diger işte taraflardan bu ğayıp olalar adamlar, türmege, apishanelerge bıraqıylar. Olmaycaq bir qıyınlıqlar yapalar, zorluqlar yapalar. Mına bu ahvalda yaşaymız bugüngece. Endi mına bu adam qorantasıznen şimdi yaşap olamay, öz-özüniñ hastalıqlarını tedaviyletmeye olamay. Şimdi Allah Teala tek bile, sağlığı yetermi, Bu on yıl oturmağa apishanede imkânı, sağ-selâmeti yetermi, tek Allah Taalâ bile. Çünki mına bu on yıl, 11 yıl, endi 80 yaşqa yaqınlaşqanda mına bu prigovorı bitecek. Onıñ içün bu bir şaşılacaq bir şey, bu kene de körsete nasıl halq, nasıl ükümet halqını qıynata. Ekinci taraftan bu Vadim ağamnıñ işte ükümi, qararı. Bu adam qırımtatarlardan, qırımtatar halqından bir alimdir. Bu adam bütün öz-özüniñ ömürini tek ilim içün, İslam ilim içün işte bütün vaqtını, bütün saatlarını tek ilim içün o masraf etti. Onıñ işte zenaatqa köre bu islamskiy, şariatskiy ilimlerniñ bir o mütehassıs, spetsialist v şariatskih naukah, znaniyah v oblasti arabskogo yazıka i tak dalее. Aytacağım, bugün biz kene de mına bu tarih, halqnıñ tarihını kene de biz köremiz, nasıl yigirminci, 30 senelerde bütün imamlarnı, bütün alimlerni, bütün ocalarnı, mollalarnı ğayıp etken soñ, soñ 44-nci sene bütün halqını sürgün ettiler. Onıñ içün bugün biz bu tarihını kene de biz tek köremiz, nasıl mına böyle halq içinde tek fayda ketirgen adamlarnı çıqaralar, halq içün problemalar içün qatnaşqanlarnı, areket etkenlerni, faal olğanlarnı, bu adamlarnı halq içinden çıqaralar. Sanki bu adamlar halq içinde tek örnek kibi öz-özüni bildireler. Mına böyle işte, afsus ki, amma vaqialarnı biz bugünkece köremiz. Ya mına Dilâver bey. Siziñ fikiriñizce, demek, bu şaraitlerde, bu şartlarda ki, tünevin, ki, bu aftanıñ başında dört vatandaşımız da tutuldı ve kene de, bilgenimizge köre, olarnı sözde bu terrorizmde qabaatlaylar ve kene de bu sözde Hizb ut-Tahrir davasına alâqadar etmege tırışalar ve bu sebepten er birini eki ayğa apishanege şimdi taşladılar. Yani, körgenimizge köre, ükümler çıqarılması, basqılar, Tintüvler devam etmekte. Yani siziñ fikriñizce bu kibi areketler Qırımda yapılır eken de, bizler, yani qarşılıq olaraq ne yapa bilemiz, angi bir areketlerni işke kirsetmek mümkün? Elbette ki, Qırımda bulunıp, bir çoq şeylerni yapmağa imkân olmaz ve faqat, misal, Ukraina ana qıtasından beklentileriñiz neden ibarettir aceba? Doğru, doğru aytasız. Bu afta kene de başlandı böyle qara vaqialardan. Yañı yıl keldi ve ükümetniñ, polis, FSB hadimleriniñ olarnıñ usulları aslı da deñişmedi. Kene de bizler tüşüngenimizge köre, yañı yıl, yañı bücet, yañı planlar, endi bu bücetini, bu planlarnı olar taraftan işte onı da qapatmaq kerek, a qırımtatarlar, olar işte bir pek yengil bir qırımtatarlarnı qapatmağa, qabaatlamaya, ekstremist olsun, işte terrorist olsun, qabaatlamaya pek yengil iş, onıñ içün mına bu ükümetniñ usulları aslı da deñişmeli. Ve bizler ne yapmalı? Birinciden, kene de mına bu iftiranı, bu ükümet taraftan yapqan zulümini qabul etmeyik ve öz taraftan imkânlarımızğa köre halq içinde, Qırımda özümizni narazılığımıznı körseteyik. Ekinciden, bu qorantalarğa biz mıtlaq yardım etmege kerekmiz, destegimizni bildirmek kerekmiz, çünki baş yazısı tek Allah bile. Allah Taalâ tek bile, kimniñ nasıl qısmeti ve nasıl ahvalda yarın men uyanacam, uyanacammı ya da nasıl ahvalda men uyanacam. Ve onıñ içün Allah Taalâ mıtlaq emir ete musulmanlarğa bir-birine yardım etmege, Osobenno mına böyle ağırlıq çekken vaqıtta, zulümge oğrağanda Allah Teala onı emir ete Quranda ve Peyğamberniñ sünnetinde. Ve üçünci de taraftan bu mıtlaq dünyada bütün memleketler, bütün organizatsiyalar, pravozashitnıy olsun, yuridiçeskiy olsun, siyasiy olsun, öz taraftan mına bu Rossiya ükümetiniñ mına bu yapqan zorluqlarını, zulümlerini halq içün mıtlaq onı er vaqıt onı açıqlamaq kerek, oña mıtlaq tesir etmek kerek, çünki dünyadaki bu tesir o pek müimdir ve o da tesirli ola. Ve mına böyle inşallah bizler eminim ki, inşallah bu qara künlerni de biz bir kün keçerik inşallah. Çünki şimdi bir bilesiz, endi ne qadar aytqanımızğa köre, bu şimdi eleke kibi, bu vaqıt eleke kibi. Allah Teala mutlaq bir-birimizni şimdi baqay, nasıl biz bu sınavlarnı keçecemiz, nasıl biz bu imkân, bu sınavlarğa, bu imtianlarğa baqamız, nasıl arekette bulunamız. Onıñ içün mıtlaq özümizni Allahnıñ ögünde birinciden yahşı, güzel, doğru şekilde öz-özümizni körseteyik ve ekinci taraftan halq içinde satqın olmayıq, masqara olmayıq. Ve inşallah men kene de eminim ki, eger biz Böyle ahvalda öz-özümizni tursaq, birlikte, beraberlikte Allahnıñ qanunlarını, Allahnıñ emirlerini yerine ketirgence, inşallah, biz bunı da keçerik. Kene de halqımıznıñ tarihı oña bir örnektir. Ne qadar çoq zulüm başlarımızğa tüşmedi, amma da kene de bir vaqıtlarda biz keçer edik. Qırımğa da qayttıq, küreş yapqan soñ, areket yapqan soñ, inşallah, bu şimdi de mına bu zulümlerniñ de soñu kelecek. Çoq sağ oluñız, Dilâver bey, bizle bağlanıp Allah razı olsun suallerimizge cevap cümlemizden. bergeniñiz içün. Amin. Men de siziñ yuqarıda aytıp keçken sözleriñizge qoşulam. Teşekkürler. Dilâver Memetov bizle canlı bağda edi. Faalimiz, Qırım birdemligi teşkilâtınıñ azası. Sayğılı arqadaşlar, ve işğal etilgen Qırımda yüz bergen soñki basqılar üzerinde onen beraberlikte laf ettik ve yapa bilecegimiz areketler üzerinde de biraz muzakereler alıp bardıq ki, Aqiqaten de bugünki şaraitlerde birlik olmamız şarttır. Sayğılı arqadaşlar, men sizlernen sağlıqlaşmayım, biz beş daqqalıq teneffüske keçemiz, soñra muaqqaq bu studiyağa qaytacaq ve yayınlarımıznı qırımtatar tilinde devam etecekmiz. ATR telekanalınıñ ekranları başından ayırılmañız, bizim YouTube saifemizge lütfen abone oluñız, bu siz içün iç bir şey degil, sadece küçük böyle bir tıqlama ve layk da qoya bilesiñiz, bu da bizlerge çoq büyük bir destek olacaqtır. Beş daqqadan soñra körüşkence.